security Natraga intelligence ki Kadaida Ahoba Asoiba Leikhibage Haibadu Thigatkani Govindas ngase ayuk Imphal Ukhrul lambi National Highway 202 paringi Ukhrul district ki manung chanba laingang chung amadi mamang thagi tarani panda tangkhul khunja ani busu nomaina kaptuna hatkiba mafamga naknaba TM ka songogi marakta kuki terrorist singna nomai kapsilakuna Food Corporation of India ki cheng puba truck driver ama hatkiba amasung police constable ama sokiba thodok asi security ki Natraga intelligence ki Kadaida Ahoba amadi Asoiba Leikhibage Haibadu Thigatlagani haina Home Minister Govindas konthojamna phongdokri Wafamasingasigi Todokta Nomai Maruna Makong Animakta Panuna Sopadagi Janems Pokalatuna Lion Kiba Constable Disingam Maringmai Gifibam Yangsinba Lakiba Home Minister da Paumi Singna Hangba Wahangi Paukum Piraduna Fondu Kibani Mamang Tagitarani Panda Sukuki terrorist Singna ambush Torotuna Infodagi Mayunda Halakiba Tankul Kunjani Laikidabaki Todok Tokrabamatung Nasi Amuk Hana Toaninda Todok Thorakpasi Lainakna Hakchin Lawi Amadi Tarai Lauroi Jab Chaba action Lawani Hainasu Minister na Fongduki Pawi Singna Makata na Hangba Wahangi Paukumda Mahagna Haikibada Ngasigi Todogasi NIA Sinanaba Natraga Sinadabagi Matangda Laingakna Warib Loba Laitri Haidiba Wafumsi Maruina BSF na security cover Piba Wafum Oiri Kadaida Labs Leikhibage Haibadu Laingakna Thigatkani Haiki Ngasigi Nomi Kapsimagi Todok Adu Koki Kulai Piba Singa Chataba Oiringkatra Haina Hangbadana Chaba Kanbangamji Haina Fongdok Lamki Amaronda Landamasida Misi Mina Todok Sing Toina Tolokpa Asiga Mari Lainana Security ki Matangda Paumi Sing da Hangbada Mahangna Makata na Hai State Asidagi CAPF Company Marfugani Pan election ga mari lengna atopa state singda chatlubadagi company kulngani pan halakadaba watli makoi adu halakna ba matam lengakna mapum fava security arrangement amadi chingama sung tampak anumak pak sanna operation chathanaba sem sari haina fongdok lamki lonina ngasigi thodok adu da nomaina panduna leikidraba West Bengal dagi FCI gi driver Nitish Kumar gi hakchangsu Janims ki mokta thamkhri hairi